Samoa, Atinae, New Zealand. Mopeia whanumale au te mai suswea mua.
le taia foi, ula whanau wai whainata sa whainga. Loua la au kui. Tau foi taiao, and the mau i fuat. Mike Sudi. E tau ai tau tiau tau. Wai whainata sa whionga mauta tutuli tau. Lele wa so ai, na iau ma tuau. Ona o whapea lea. Lou na lava le paia o le Taiala na Lumanai. Ia lo leo e whai mafonga ka mori na whionga ministau tupe. Whatalofa whawhenga ai atuai. Sua lau sunga tai o Sauinga. Lau sunga whawhengainga. Reverend Pisaga Atinae. Whia mai na o whionga i Palmio Samoa. Na o whionga i Apita. Na o whionga whia me na o in taafa. Whia na o whionga tui Palmia. A whionga i ministau kabineta. Whia mai na o whionga whongatalai. Tui whongatalai. Na sui marunga ma ta whono i Palmio Samoa. A whio sui o maro para putunga mai whafo. A whio whaurunga o tanga nuenga. Para putunga maro. Mai se nau whapisinisi para putunga tuma o tunuma. Lo mai tau at foi o tato whatasi ei masui. Uma o whai whatuanga o sana whainei. A whio mai am tala mai au. A le vaea para oto i paia o tama maainga. Ainga mo rato tama. Uto matu mua pule, au mara taua. Ainga ni taima ma au whonti, ai asa mō o putu. Lau whapelea, su maia, nara mai au awhio maia. It is with great pleasure I welcome you all today to the official launching of our national plan. Good morning and talofa, Reverend Savaii. A special greetings and good morning to the Honorable Prime Minister of Samoa, Honorable Te Naomi Ta'afa. Talofa lava to the Honorable Deputy Prime Minister, the Speaker and Deputy Speaker of Parliament, Honorable Cabinet Ministers and Associate Ministers and all members of Parliament. Warm greetings to Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps. We are grateful to have you here with us today. I also acknowledge the presence of the esteemed representatives of our communities, Tuyoluku, and women representatives and all our farmers associations here in Savaii. Special good morning to the government dignitaries, heads of various ministries and corporations, members of the private sector, and representatives of our non-governmental organizations. Finally, I extend sincere greetings to all the people of Samoa who are able to join or tune in online to witness this momentous occasion in the beautiful islands of Savaii. Talofa, talofa lava. Ai tu saaio tu. Tono le ne motu, mana kule ono sa la whane, whawhelo iatu te mano o tau whanu. Mana tau manu uno lupena, kue aira whanoa atua au kua manu, i opo a au tai te tele i lau whionga ni, alimia mātou whaatano wha. Whapea koe lau whionga tu palimia. O le mamalo o le palimene, o le whainga malo, sua lau whionga i whong whitanai, a whionga ni titana. Whapea foi le paia nasi o whainga malo, lau whionga te te whono o le whainga malo, tūlai mai. Whapea foi whainga malo, tūlai mai. Whapea foi le leo whawhera iatu le paia nasi o le ono sa la whainei. Ia masi o tātou malo, melea o maia, o le tātou tāpua iatu le tua. Let us worship God. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved. As the mountains surround Jerusalem,
so the Lord surrounds his people now and forever. O e whanangolango i e whapeo le maungo siona i lato. E le whanga e tia e tu mau me whangavau. O Yerusalema o sio mia i maunga. O Yehova foi nā te sio mia lona mu. E a mata mai nei lava. A e o i le whangavau. Let us pray. Tātou talo, mulenga o paia. Me noa lava i mātou uma. Au mātou vāwa ia e lo whingalo i na e paia. So mātou whātau wā o nā o ia o. Au mātou vāwa ai se mori pēr le te au. O lo alofa e whāwa vau. Ma le so tanga o tangata. Ina ia lea ma tangata moni o lau. Mātou poto i le tanga. Mātou tatano, ngā pia e whio mai. Tāpena ina i mātou. Se o mātou whai ai le tāpua i mani. Tāpua i atu loa tunu. Tāpua i mātou uma, māo o ngā oe o whiwhi. Ia tāpua i atu lau whio i nganga ma le whamaoni la. Ia foi pēle vi inga matu mau lo suafu manu. Iesu Kiristo lo matu ali lo matu whaola o matu tālo atua. Amen. Tusi fi whaitawina o whamoe moe o nei Taiala. O maua mai lea i le tenga i fō. E lengalia luka, i tāu ko se fulu. O whai taunga mai le whai upu, e tōru sunga tōru. E whangata i le tōru sifuru malfiti. O te whai tauina. A whonga maia o whio mai a le tua. O le tasi Samaria, Ua anguna na malanga, o ngō o atu i le mea o iai o ia. Ua i loa o ia, o na muti vale lea o lona alufa. Ua alo atu, manoa noa i o na manuka. Ua li lingi fōi i ai le suao, male wai. O whāti e tia i ate i lana mani. O na tai lea i ate ia i whale e tali ai maho. Ma tausi ia te ia. O le tae au o le a anu ia. O na toa e lea te nari e lua. Ma watu i le matai ona le whare. O whai atu ia te ia. Ina e tausi ia te ia. Ai se mea e toe e te whatau ai. O te tau iatu ia te oe te au te sau. Tēni awha oe. O aiso latu nei o le tōtolu, o whai ma tangata ana te tua oi. Ma le na maua e tangata whaunea. Whai mai ia. O le na lofa atu ia te ia. Whapea atu lea o Iesu ia te ia. I nā anu ia, mai e whapea o le whai. May I also read from the English translation. The Gospel of Luke, chapter 10. I shall be reading verses 33 to 37. But a Samaritan who was traveling that way came upon the man. And when he saw him, his heart was filled with pity. He went over to him, poured oil and wine on his wound, and bandaged the limb. Then he put the man on his own animal and took him to an inn, where he took care of him. The next day, he took out 2 silver coins and gave them to the innkeeper. Take care of him, he told the innkeeper. And when I come back this way,
I will pay you whatever else you spend on him. And Jesus concluded, in your opinion, which one of these three acted like a neighbor towards the man attacked by the robbers? The teacher of the law answered, the one who was kind to him. Jesus replied, you go then and do the same. I have selected as a text from the reading, Luke chapter 10, verse 37. Allow me to read. The teacher of the law answered, the one who was kind to him. Jesus replied, you go then and do the same. The theme that I have chosen is the question, who is your neighbor? Who is your neighbor? We can all ask ourselves this same question. I can also ask it myself and say, who is my neighbor? The answer of the selected text is the answer for this question. The one who was kind to him. But more important is the command. You go then and do the same. It is the parable of the Good Samaritan. It's perhaps the most well-known Lucan parable. It is the plain teaching that a person like a Samaritan should help others in need. If one has a heart of a neighbor, he will see and help a neighbor. However, in the context of rejection of Jesus, it should also be noted in this parable that the Jewish religious leaders rejected the man who fell among the robbers. But a Samaritan, an outcast, was the only one who helped him. Jesus was like a Samaritan. He was the outcast one who was willing to seek and to save people who were perishing. He was directly opposed to the religious establishment. The theme is a reminiscence of Jesus' words to the Pharisees. The theme of Jesus going to those who needed him became more and more evident. An expert in the law asked Jesus, "Teacher, what must I do to inherit eternal life?" The question in this case was not sincere. As can be seen from 2 points in the text. First, the lawyer wanted to test Jesus. Second, after Jesus answered the man's question, Luke recorded that the man wished to justify himself. Here we found that Jesus answered his question with 2 other questions, driving the law expert back to the Old Testament law. The expert answered correctly by saying that one must love God and one's fellow man in order to keep the law properly. The man's response should have been to ask, "How can I do this? I am not able. I need help." But instead, he
he tried to justify himself and to defend himself against the implications of Jesus' words. So he tried to move the focus off him by asking, "Who is my neighbor?" Then Jesus answered by telling the parable of the Good Samaritan. The road from Jerusalem to Jericho descends approximately 3,000 feet in about 17 miles. It was a dangerous road to travel, for robbers keep along its steep, winding way. A priest, one expected to love others, but he avoided the wounded man, who was probably a fellow Jew. Levites were to assist the priests in the temple. Samaritans were scorned by the Jews because of their mixed Jewish and Gentile ancestry. It is ironic that the Samaritan helped the half-dead man, first by dressing his wounds, second by taking him to an inn, third by paying his expenses. By asking which one of these three was a neighbor, Jesus was teaching that a person should be a neighbor to anyone who meets in need. The ultimate neighbor was Jesus, whose compassion contrasted with the Jewish religious leaders who had no compassion on those who were perishing. Jesus wrapped up his teaching with the command that his followers were to live like that true neighbor. We have in this striking description an exact picture of what is continually going on in the world. Selfishness is the leading characteristic of the great majority of mankind. To keep charity costs nothing more than a traveling contribution is common enough. But self-sacrificing kindness of heart, which cares not what trouble is entailed, so long as good can be done, is grace which is really met with. There is still thousands in trouble who can't find friend, helper, or neighbor. And for sure, there are still hundreds of priests and Levites who see them that pass by on the other side. Today, we are here to launch the first pathway for the development of Samoa, and to give praise to the Lord for the love provided in the Christ-like life of his chosen servants, who are our country leaders, and all who hands for their support. For us as Samoan citizens, we shall regard the whole of Samoa, the world, and the whole race of mankind as our neighbors. Seek to be the friend of everyone who is oppressed, neglected, afflicted, sick, or poor. We encourage our people to share our responsibilities and play our part by working together. Good neighbors with neighborliness
Jesus said it to us as well. Go then and do the same. Whai mai o ia, o le nā lofa atu ia te, whapea atu ai leo Yesu ia te, I nā anu, ma ia whapea o na whai. E oi o le whata oto, lau inoa, malongolongo a aluka. O lofa matanai mai le tūlanga o se alofa uinga ese. E ta lepe ai pa loto. Ma whafso tai ai te so ta inga le lei o le ora. E tai o le tusi le nei aluka. Ua manino ai le tūlanga ese, ma isi foi, tusi o foi sinopi. Ma reko, ma tai. Awalo wha mo mua e ma reko, ma tai o. Le fe alo le wha o le tanga, mo lato so tanga. Nā tau o tanga te utai. Ai ta tanga le fe au luka. Thea moni atu I so se tangata. Pangatia, mamapatia. E le whai mo fie ngā ruenga a mata le ni o Yesu Christo. Awa ai fōringo se mea fōu lea. Sa le I masani ai le lotu utaia matangato I o po. Hei tai. Lea na maua mata le ngā ruenga. I le wha moe o le fatu o le lofu. I a tupu maolo. Le ana leo le whai o le ni whata oto Yesu. Whata oto lau roa. Ai fia wha mamafa I na pēa. Le na whai a le fi au alofa. O aide. O ia o le Samaria anga le lei. O ia o le tangata o le manatu ifo I a te ia ngama. O ia o le tangata o le whata ua ti ngā o le ola. Pua ngā ma whaita. A o whata ua e whia au auna man whama oni I atu. O le tangata na whasi e tangata whamea. Leo tātou maua le tama. O le whea tau mōni. I le alofa pe so tai e manuia ai so se tangata. O le au tū ma le ano lea. O le wheau o lo whea ngai ma le whai no li ono. O le alofa e le vau ia. O mea alofa ua maua pe whasoa ai atu. O lo tā ua I le mta upu fo le wha. Le ngalia la wale nero. Le tuli e Ioane, le papatiso o na so. Ina ua wha longo. I le ngā luenga taua mata Yesu. Winga ese mea tutu. Ia tuli leo lau so. Sei te sili a Yesu. Ho oe eo le mesi. O le sa mātou whātalitali. Pe mātou te whātalitali sis. Mai whai mai le tania. I Yesu I so ia. I nā o ia. I nā tauatu. I a Ioane. O mea uma o oto wa aia. Ua pupula ta wasu. Ua sawa wani di pili. Ua tau te tana ngungu. Ua whasao loto ina e sa whapolonga ina o Savaii. Ua fia loto I la tau na whano noa ma tautau ia. Ma neia ni tani. Lea na molo ade pēr, ma ade pēr Atinai. I le tusi atoa. Al whai o na lio lo. I oe o le Taiala nei. E le fisiringia, le whamoe moe o le fiongai. Tatou panemia le fiongai. Fia me Naomi. Ta. Le pa ia o le whai la mano ma mana. An masio na I tātou paa.
o le sini lea mo le autu. Se ia mori ma lau sa atu o la tu whaiwa. A o tāpua ia pēa. Ino tātou motu ma le tunu. Ina ia maua ai. Le la ngona fau. O tangata whafau ina. Tangata o whamala malama ina ma manino le iloa. Io le nganga leo le netaya. Whaleo ai le loto whafekti. Ina o fionga. Mai tai palenia. Na o fionga le sui palenia. Na o fionga le fonga whetalai. Na o fionga le tai fono. O le maenga whaak whai. Sao wha inga mamani. I lau tau o fionga le minister. Le sui minister. Le pa ia o le malo. Ia o whai ngā ruenga o tau mai. O le ngona lea. Se ia whi ipo sa mātou tawa. Manu o maua sa mātou wawanu. Mātou whapea atu. Mālo whai o whai. Nā o na mātou tāpua. Mātou whai te tāno. Le ngata o le nei motu a Samoa. Tu le tuautu. Whaiwa na whaamai i le lofa lea. Whaiwa i le nau e whasau roto. Ma matu manuia o le oro. Ia tutusa tangata ua. E matu whātai atu le osa na whapapai. Loto maua lalo me loto tele. Masania no vai. So se tene sa no ai. Se sui o whai ngā mana. Lau o fionga i. Mai tai pangi. Take me a matter to know for it. But at the same time, I do my analysis. Le whanoi moe tāpua ia. O lautou saunoanga, tasi le upu. Ai a whai e tala e whai tonga tasi ai awhi. O leo no sai ma le mātou o fia o lea lofa. E le pua ina ai I mnei o tauto I lama. Tono le ola mautou whea. Whamalo. Te mana tuole, tau sanga e loa whi marwha. Nao le malius to ina le oka se tatu tonga. Olo wau whaanua ea me asi le to ina. Sa ta pena ila wasi. Ina wa umar mātou. Sa ili ngā se leni sa ili fo I pia se tasi tau sa. Ina wanu le asi. Tia noa tu uto sa wali whafo to ina. Ia o wapea mai leo to ina ita. Taho, tati tia. Tati tia lau ta wali fo. To ina fo ie. Fia tele whamanosi mai. Tai nano le mo I ona tala tau whase. Ia na mati tia lea. Tia lau ta wali. Au ta wali tuai lau ta wali. Ma te o mai mone nu. Ma ta miro. E fasino a ian ne ma te ui. Koe mai to ina. E te to suza wali. Ka tu le te moi ni ka wa ta hao le ala na umi mata mi ma wa e munu mata mi lo fa mai ni si e tu rota sai ai le po o mea sai ai o po na mata ai le fenga na no si ai fo an fam tala le to ina he was a historian. Le mi whaina ngana. Tele, le mea lofa na tuku mai ate. Wā ngana. Mai to ina wai wai atu pōne. Nā ki tamā, o leo wai atu. Mataru noa, malto ina. Mali toa. Tan mawhiri. Whamailan tana o le pōne. O wātu mo se fulu tau sara. O la tu wai tu sisi me oli. A sisi le fu anusi. Na tu wa le mfa. Na fa mai ni tana to ino fa ya to so ina au malo na ma te da ma ma. Si sa pese luma. Na o leva ni finau Samoa mo sa auto. Esa un sai. Tolu a mea na mai to ino. Momo,
sa whapare ta mā na mua malai. Lua, sa maua no rātou loto o sa tori. Sa inu le loto maua launa ma whaingata ina ia manuia Samoa. I o e whapena fo i le matau o tāpua inga. E le whaingo fie lo tau whenga. Ai mātou te whaamalo. Whaamalo le whapapale. Whaafitai o ni saka. Whaamalo le loto. Whaamalo. I o le mātou tala. O le so ma le whaamalo moe. Talo a kule ono. Ia ai le ana le lenga le tu. I sanga whaamanuia atu le tu. Lo tautu lai mai le foe a wā le whainga mālo. Ia pei nawa o upo le whaisalamo. O le la au e tu e a tafa o le waitafa. E fua mai i ona langa tau. E le to ulu fo i ona. La mātou te talo whaamanuia le tua. Anga le lei atu le tua i lau fionga. Le tai parimia, lau fionga whine. Tu mau pēra te mahi anga. Tausi ai o tātou ai ngai pē o na mātou o fie le mātou wharonga. Sāu noana ma whetai. Nui ana o fionga. Sui parimia. Nui ale fonga o fono, le maota fono Samoa. Manuia le tua i lau fionga tate fono. Saufa inga mamalu. Minstar, sui minstar, matato mano. Ka manuia wha moe moe o le yasu. Tato pese i le pese. Le ataita ina i tato. Tato pese.
pea nei whai. And Jesus said, you go then and do the same. Tātou te tā. Whawhitai le te marofa. Le atua e toa tasi, e whaatua iai o tangata uma I le halonai. Ko le au kerusiano I so se tofi, me so se te au. O ngā luenga wha le malo, e pei foi o nei ai le nei mātang. Mātou I vi I pēa I lo walofa e tali maka. E le sa e le fua lo mātou tuli vai ai. Taimi mai tuaso. Whaafitai lau tau sini. I au au auna. Le fionga I le tamatai pale mia, o le tai o lo mātou malo. Sui pale mia. Le fofonga o le mota. Tai fono o le vaenga whaafai. Minista, masui minista. O le au whai ngā ruenga lo watu. O mātou lango atu se mawhai mātou tui whai. Whaafitai o moa le nei awanoa. Se I lau sa mai o mātou whaiva. Whaiva lava o le alofa. Ina ia manuia le awa o te tele ma le lau tele o tōki. Ia le Apita manu I hatasi. A ia vi ia I pēa ro suafa I leo. Mātou te whaafitai mo le ni aso na I sā mia. Whaafitai le taita inga sao mo le mu. Lungo le masao, lungo le ala. A o whea ngai fo nisi o lo watu nuu so se fe au so se ngāwe. Na yo mātou matua tausi le soifu afu. Te ngata malana I tofi. Le au whai ngā ruenga I tonu o lau ngā ruenga whanitara. Whaafitai lo mātou tu. Mātou te whaafitai I lea ngaia e le lava. A wā o le atua e tele na wā. Tele na wā lo alofa. Whaafitai si. O Yesu ke riso o ioro mātou ali le whao. Whao la tanga na I sāmi. Ina ia toi maua I mātou le ola e whaarawa. Ma le māwhitanga tu mau mala o fiu. E o lava I le whaarawa. Ta mā o mātou te tāu. Wha mā ngalo I mātou ua. So se tofi a leu masisi. O mātou tiute ma whaiva ina nei whaapito au ngafa. Ne nei o mātou whewhewhe I le lalolangi. Ai ngalo ai la wofi o le whaatonu mai mātou. Mea e ao na mātou whai. Whamangalo mātou a leu tai nane fo I o le nau nau. E ai lava o mātou sisi. Vea le tōtu pa I o Yesu ke riso. Whamangalo nai mātou. Lo mātou ta mā lo whai. E o le lau tele o le tumu ma le tamau ai. Mātou tu tāna. Utu fia. Ma e whamu ni sā mia I pe au auna te tofu. Lau au auna. Lo mātou tai le malo. I ongai mai tai pale mia. Sui pale mia. Fofonga o le mota o Samoa. Le tai fono o le whainga maro. Ai mai se sao whainga iau au auna o minista. Sui minista. Le manu o le whainga maro. Whamanuia le a ao ma fola ma le anga le lei. O I la tō o lo lango lango ifo ma tali mai. Lo lava le a lofa papai mai. Ie whamanuia le whamoe moe o le nei aso. Mātou tāu sia. Nā tunu. Hei ona iai pua ngā ma whainga tāu. Hiu grain ma lusia. Nisi o tunu o le lalolangi o whapongi sahi. Anga le lei awa te tuurafa. Maua se sotanga I pei o le naunaunga. Le whamoe o auna le nei tai. Ia mātou whe mori ai, ao le alofa e whaatupu maola. E manuia ai te ngata uma. E maola mātou te tāna. E le tū mau I mātou. Ta liu atu mātou wala au pui na whamuia. Anga le lei, ia I mātou uma. Le ngata o le lei motu. A o Samoa ato. Ia mātou longona le tutu whaatasi, ma ngā lulu e whaatasi, whai alo whina. Whamanuia whai a oa. Whamanuia mta ngā ruenga esi.
ngā lue le ne yasu, leo, masosia, ai, maoto ngasi. Whaamanuia whanau, sa ili atu I poto, sananau. Angare nei o mātou ainga I nā tunu, matino tau le atunu o Samoa. Mātou te talo le tama. Whaamanuia le whaamoe o le yasu. Le ia tupu maora, ma ia vi ia pehalo suafa whao. La mātou te talo le tama. Te leo nisi o mātou mana, o mātou mo mori mātou. Lo fina ngaro alofa ia whaia. Mātou wala au ni suafa pele o Yesu Keriso. O ia o lo mātou ali, lo mātou whao. Amen. Leo te ailangi le langa ali o tama whainga. Uma foi ona tole niu le tua oi le tātou vata puia mo tātou tamao langi. E ala I taulanga o sia le sunga le whaatengainga. Moli le whaafitai lau sunga taitai o sauninga. Lau sunga Reverend Tausanga Itila. Mo le taulanga saunia. Mahalo ta pena. Whaafitai sa ili le tua tu sa yo upu e peona lau ngaina. E tolu tautalanga. O fonga langi Tausanga molia. Awalongo foi tino tangi leifi au o le tala le lei. O moi mai le neita e au mata mufie. Mo longa foi le taofi, ona o le atua o lo iai so sio whamungiana. Tu sa yo lo soi fua tautua mo lana ngaluenga. O le talo taitai o le atunu ua mai se Samoa mo poto. Ia lo whangia le atua. Pa fo I le mau. Mau foi le loto tele ma le fia o whiangai ai ma le ngaluenga le atua. O po le atunu, e whai aso e le lawaso. O le aso ma le filinga, o le aso fo I ma le matai ngā tila. Le wha moe o taunu, o le la au leo le soifua. E ia te au le awa tele, o te wala au wha alo atu ai, tamaitai pālumia, lau a fionga, fia me na omi uta afa, o lau saunoanga. O le saunoanga au tu foi leo le nei aso. Fio mai ala o fionga tamaitai pālumia. So lau sunga le taitai o sauninga, lau sunga e whapengainga Tausanga Itila. So foi le paia o le au whenga renga le tua, tātou whatasi ni Yesu. Yo mai lau fionga I le sui paramia, minister o le kapineta. Yo mai lau fionga I le whangfitalai, ia whaipure mamalu o le tātou whaamene. So mai po ia tātou paanga mai whafu, Papea vaenga ese o tātou atunu. Ia, a whiore pa ia o Samoa o poto I salafa I nei. Ia, pa ia lava ia wa aina. Tama ma aina. Ia malu, ia te oepu le ono I salafai. Pale o polu o tō whinga ma le nofo a toto. Tātou patasi po I ma le saufa inga whalitua ma tausi ma sa tamatai. Ia ai mai se le no fa o luma mama nei o salafai. O te fatalo fatu. I le tai au sensei. O tātou fatasi ai I lau whanua o salafai nei. Ma lor lange mama, ma soifua maua, whaatai le rofa o le tua, ua taunu o le wha moe o le nei sauninga tā ua whaalmaro. O te piawhia lava,
Paia umasui o le tātou malo. Momoli e tuai e se upu ma se whaamatalanga. Whaalau i loa ai aloa ia. Ia le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa o le tila mo sa. Mo le tausanga pale tupe ruafi maritasi ruafurua. I le tausanga ruafi ruafurulima ruafurwoni. O le nei lo minga po le nei Taiala. Sa whapeo na whaalau i loa i tūmua i le baiaso i bai. Awa manatu le malo. E au lava o na Savaii le motu i Salafai nei. E whapea fo'i o na tala aloa i ai ni whaalau i loa le tātou Taiala. Ona o le a, o le Taiala lea mo le Atinae o le tātou tunu. Mo le 5 tausanga o lo o whaasawari nei i le nofua inga whaale malo. O le tāua o le whaalau i loa. E whaingo fia lava o na whaao ngā inga i ro minga whape nei whapea o se mea e ngā atanati whainga duenga ni malo e tiro i ai ma whatino. Ai peitai o le anganga o le ro minga atoa nei o se tape nanga mo le atunu atoa. Ma e le mawhai o na whatino pe atato le ngā rurue whatasi uma i ai. Ma o le anganga lea o whapea na Savaii ai le motu i Salafai nei. Ia mai tāua lava le momoli pea o le mau ma le whiau ina ia malama le tunu. Ma whao ngā inga. Awa o le manuia e oai. O le manuia mo tātou na Samoa. O le neilo minga. O loo whaailoa manino ai Taiala. Ma fuafuanga lo ave i ai le whaamua mo ngā ruenga atia e Samoa mo le siri matausanga whaatupe o le Lumanai. O le sini au tū o le nei Taiala o lo whapea mai ia whaanga waaina ala la whanga whaamausali le loto i whale ma whaamaite le whaatupula ia o le tamaraina. O le taunu unga o le nei whaamoemoe, o le apata oto ai le ala, ina ia ausi ai le tātou waainga taulai, o le āturi mutai, mai o lea koe e loo whapea mai le waainga lea, tausia le nofo whaarafani, le saunga le mu, ma le sa'o tonga mō tangata uma. O loo wa tātou ia i nei, ini taimi e le itutupu mōmua. I le lua tausanga taruai, na tātou mōli mauina uma le whaamaioti o lo afia i nei lalangi atoa. Ma o lo whaawa upea o nā afianga i le soifuanga, ma tupe maua ao tātou tangata, ai maise o le tamau ainga o Samoa. O le ala lea, e nauna wai, e whaanga waaina o tātou nuu mā la whanga. Ina ia mawhai ai o na soifua maola i nei tūlanga le mautoni o loo iai le lalangi. Whapea le whaunga ina te tau o awa noa e maua e whaatupula i ai o tātou ati nai. O le whaanauna uta inga, o le whaao Sofia, mauna ia le whaatupula ia o le tamawa inga i o tātou tangata. Ai peitai. E le mawhai o na ausia le nei whaamoemoe e tangata taito tasi. E mo mea le tātou ngā lue so tau au i tutono nuu mawhio anga. Ole pe whaso ai ma le ngā lue whatasi. Ai maise o le loto tasi. E tāua tele i le nofo whaarafani, ma le whasoa ina o le manuia i to tonu o tātou nuu mawhio anga. E manaumi ai whainga whapaanga malosi, a sui uma o vaenga maoti, ma a tātou paanga mai whafu. O le tātou tū whatasi,
E mawhai ai o na tātou whausia se ala e a ngai i le wha mausari ina o le wha tupura ia o le tamau ainga ngā whatauri maina. O le Taiala nei, o le ti la mo sāra. O loo whaamtala mai ai Taiala au tū e rima. Mua, le whaaleleia, le atina enga o le soifuanga lau tele. Lua, whaalau tele ina o le tamau a inga ngā whatauri maina. Tolu, saunga le mu, ma whaatuatua ina o pūlenga le lei. Wha, si o manga malupupuia, ma le swinga o le tau. Ma le lona lima, tūlanga i ngā luenga ale malu, ma ati ngā e titele. O Taiala au tū taitasi nei, o loo wha mai o io mai ai tūlanga i vaenga e wha muamua. Vaenga e ave i ai le wha tāua, ai maise o tauna unga ua fuafuaina. O ati na e mo le soifuanga lau tele o tangata. O loo pito i lunga i le paa taatianga o tauna whainga a le tātou malo. Whātasi ai ma le whausia ina o ala fua. E siiti ai anga waa mo le tomai. Whaititia le tūlanga ma ale o le soifuanga. Ma le anga waa tutusa i awa noa e maua mai i le malo. O nisi nei, o maa Savaii, mo le tuli loina o le soifua whaafua loina. Ma lo loina, ma le whaamaliaina, e whaalangolango tele lea i lunga, o le whaalau tele ina o le tamau aina, ma ia ngafa tauri maina. Ina ia una ia, ai pea le ola pe whaaso ai, o manuia i tutonu o nuu mafio ana. A o tūmau pea le tāua o taunu unga o tātou ngā ruenga. E tāua foi. Le sila tutoa i le tātou filifilinga. Ma whaai unga i awala o le a tātou whātino ina ai mauria. E turi metai ai le ausia o le tātou singi au tū. O le a whātau ina ai, le pui au ai a tatau o tātou tangata. Whamautinoa le tūlanga o le ami o tonu, ma le whātotua ina o pūlenga le lei. Whapea, ma le sailia o whainga pāanga le lei. E maua ai manuia mo Samoa. O lotu mau pea le tāua o le tūlanga i le whasau, ma le ngā whatauri maina o le tūlanga i le sio manga. A wā le lei whausia o tūlanga mausali o le sio manga. Whātasi ai ma le whaamarusia o ala fua, e mawhai ai o na tali atu i swinga o le tau, whaapea le pūlea ina le lei, ma le mataitu ina o whaala le lave mātu i ara. E leo ngatasi ai ma nei fuafuanga. O le asira tutoa le malo. Ina ia langolango ina ma paama ite ina ni Atinae i ngā ruenga titele i anga katia. Mausali i le tali atu i swinga o le tau. Ma ia mataitu ina le lei nei aseta titele. Ina ia pausia se whaavai malosi. E turi lo ai Atinae titele ngā whatauri maina. I le au te lenga o ngā ruenga whaatino al maru. O le ālima taitaina lea i lana tau tinonga. E au ai. Mua. Whaalau i loa mauna ia se Lumanai e anga waatutusa. Ngā whatauri maina ma saunga le mu. E whaavai na tātou taritonunga. I le tāua o le whaaitu au. Le whaaloalo, ia o fia tangata uma,
ma matafa yoi, e le ngata mo le isi tangata, a o le tātou foi, sio manga. Lona lua, whaatino whenga whaabae, e amana ia matali atu, I mana onga ma abanoa mo tātou tangata. E siti ai le tūlanga mausali, o nuu mawhioanga, I te tonu o le atunu. O le lono tolu, malu puia le lei tūlanga I tūla whono. Ma tau sisia ai a te tau tangata unga, ma lo la tau sa utonga. I le lona pā, wha mausia, ma malu puia tātou tūlanga tau tūla whono, ma pūlenga le lei wha le malo. Ina ia mauti noa, o lo tāla whea ngai, ma le aunga tonu na wha atuai, ai maise o le atoanga o ngāwenga whai e tari atuai, I tangata uma o lo alala, ma papa au I to tonu o Samoa. Ma le lona lima, ia wha atupula ia, e wha lau te le ina o se tamau a inga I ngata tau lima ina, ma mausari. Ina ia mawhai o na tari atu, ia awhianga, e ono tūla I mai, I le laulangi, ai mai se whapi tāuli manu tau, I tu tonu lava o si o tātou atu. O le amatou mataitu ina, ma ilo le lei le wha ngā solo a tātou ngā duenga, whaatasi ai matulanga I le ngā rue whaatasi ai ma tātou baenga ma oti uma, ai mai se o tātou paana, o le a nafa, ma le whaatino ina o nei ngā duenga. Ua te le se whamanuia ina, le tātou Taiala le nei, sa maua mai whaatala noanga, sa whaatino ina ma le atunuu, o lona whaatinonga, ma taituina, ma ngā duenga I le toi lauri liuina, o le a whaavae ma whaamoemoe tele, I le whaanga solongo o whaatala noanga, ma o le a whaonga ina mai ai le tātou whaatatianga, o vaenga ma oti, o loo iei nei, mo fuafuanga tau Atinae. O le tātou wholanga, e tuliroi nai le ausia ina o tau unga o lo mai o io mai, I to tonu o le nei Taiala. E iei le manatu, o le mea fo I e mautinoa, o le a tātou whea ngai pēr manu I tau, ma whawhi tauri, ma taimi e tupu ai le le mautonu. Ai pei tai, ona o le whaasino manga o le tangata, I le whasoa I tiu te tau ave mo Atinae. O le tātou pupu lima, ma tu whaatasi o tātou loto, e tapasa ai le whafoina o le nei Taiala, o le ale tau mate I le ete, le mauti noa, o le whaalele ina, ma le sitia ina, o le nofu whaale whani, le saolo tonga, ma le saonga le mu, mo tangata uma. Olo o ngalue pea, matanga ruenga le malo, e toi whaatulanga la tau fuafuanga uma, ina ia o ngatasi ma le Taiala le nei. O le a whaalau I lo foi ni ala fua, I se taimi muli ane, ina ia mawhai o na lauli liu, o mamtaitu, e whaatinonga vaenga, ua ave ia I le whaamua mua le malo, I te tonu o le nei Taiala. Ai maise, le ausia ina o tau nuunga, o loo fuafua ina I le ngā rurue whaatasi, ma le loto tasi. E avea foi le nei ava no tāua, e mamori atu ai le anganga o le whaakitai, ma le whaanga e tia. Ia tātou paanga umalawa sa mawhai o na wsoasoani, I so se awala, mo le tāpena ina, ma le whausia ina o le tau Taiala. E au fia ai a tātou paanga, o lo whai masui,
o nuu mawhioanga, pisi nisi mawaenga tunga oti. Palako tongo nuu mawhioanga, palako tonga tunga oti, pa anga matu mai atu nuu mai whafu. Whatasi ai mamtanga duenga ma palako tonga alitato malo. O te whaftai atu ia te autou, I lau tautua, ma le lango sua. E le ngata I le tu whaatasia o le nei ta I alfou. Ai o le whaatinoina o ngā duenga, a wāle taunu unga, o Taiala autua le tununga, ua tuana I atu. O le mātou tatalo, o le awha au au pēr le tātou ngā lurue, so tau au, ma le whenangalau manu. Ina ia mauti noa, le ala tātou te malanga whaatasi ai. A wā se Lumanai Manuia mō tangata uma o Samoa. Ia o leo te tuina atuai le nei fuafuanga le malo. Ua whaingoina o le Taiala mō le Lumanai Manuia o Samoa. Lua afe lua spultasi o fululua. I le lua afe lua fululima lua fuluonu. Mō le whaungaina e tangata uma. Soifua mai le Manuia. Ia, lava maia le onsa. Se whaisina nanu pupu o nai whautuaina o le whionga I minstau tupi. Tau pēna whaisa upa whārangi. Ona o le I tatou pāanga mai whafu. O lo ala mai e tele o soani o le tātou fuafuanga o lo whatatia Atinae. Your Excellencies, ladies and gentlemen, it is a great honor to welcome you all to this occasion, marking the launch of the pathway for the development of Samoa for the period 2021-22 to 2025-26. This document provides the priorities that will shape Samoa's development for the next 5 years. The national plan speaks to the central theme to empower communities, build resilience, and inspire growth. Realization of this commitment will pave the way for the achievement of our longer-term vision of fostering social harmony, safety, and freedom for all. We live in unprecedented times. Over the last 2 years, we have all witnessed a global pandemic, one that continues to affect the lives and livelihoods of our people, as well as Samoa's economy. Therefore, we are more committed than ever to empowering our communities so they can cope with the uncertainties of today's world and to make the most of the opportunities as they arise. Our ambition is to inspire and instill growth among all our people. But people cannot achieve this alone. Change for the better requires wide community engagement. Meaningful collaboration and local ownership are crucial to social harmony and shared prosperity within our communities. It requires strong partnerships amongst all our sector stakeholders and our development partners. And together, we can forge a pathway towards sustainable growth and resilience. The pathway describes 5 key strategic outcomes. Firstly, improved social development. Second, diversified and sustainable economy. Thirdly, security and trusted governance. Secured environment and climate change. And lastly, structured public works and infrastructure. Each key strategic outcome contains a range of key priority areas, commitments, and expected outcomes.
Social development sits at the forefront of our national efforts, and our government will forge ahead with measures to build capacities, minimize vulnerabilities, and provide equal access to opportunities. These building blocks for the pursuit of long, healthy, and fulfilling lives depend on there being a sustainable and diversified economy that promotes shared prosperity for and within our communities. While outcomes matter, how we choose to pursue those outcomes is equally as important. We will therefore protect people's rights, ensure the integrity of governance systems, and secure partnerships that can benefit Samoa. Environmental conservation and sustainability remain crucial in building resilience, and we will strengthen measures towards climate change mitigation, adaptation, and disaster risk management. In parallel, we will invest in affordable, resilient, and well-maintained infrastructure, so providing the platform upon which overall sustainable development can be pursued. In summary, the government's actions will be guided by a commitment to firstly promote a more equitable, sustainable, and peaceful future based on our common values of fairness, respect, inclusivity, and responsibility, both for one another and for our natural resources. Secondly, to implement policies that are responsive to local needs and opportunities and which strengthen our nation's resilience. To safeguard the rule of law and uphold human rights and fundamental freedoms. Fourthly, to strengthen and safeguard our legal and governmental institutions, ensuring that they are fit for purpose and accountable to all those who live in Samoa. And finally, to cultivate a diversified economy that is sustainable and resilient to global, national, and local pressures. We will monitor and evaluate our progress in collaboration with our sectors and implementing agencies. As the PDS has benefited from extensive national consultations, its implementation, monitoring, and consequent reviews will also be founded on highly consultative processes and will draw upon the existing sector-wide approach to development planning. Our journey towards the achievement of the outcomes stipulated in this plan, we will, without doubt, be met with challenges and moments of uncertainty. However, as a people bound by a shared responsibility for development, our collective commitment to the careful navigation of the roadmap that is the pathway for the development of Samoa will indeed foster social harmony, freedom, and safety for all. Government ministries, public bodies will continue to work to develop and align sector priorities with the key priority areas laid out in our pathway. We will also promote measures and indicators to monitor and evaluate the progress of implementation of this plan, but also to ensure that our expected outcomes the government is committed to
can be achieved through collaboration and working together as one. I would like to express my gratitude to all who contributed to the development of this document. These include all stakeholders representing village communities, the private sector, civil society, NGOs, development partners, and government institutions. I commend all your efforts and generous support, not only for the formation of this new PDS, but also for the execution of the preceding national priorities. We are confident our collaboration will continue to pave a greater future for the people of Samoa. Lastly, I commend our national plan, now called the Pathway for the Development of Samoa, for the financial years 2021-22 to 2025-26. To you all, Lumanai Manuia. Ia le paia. Te toa mai tu vatasi o tātou au, tātou tio whakaia o nono matamofio la tuma te matai pāria. A malo saunoa, whaftai malele lau whionga i sau whapito, o lau whionga te matai pāria. Ia ngā leile tua, mau pēr tō whā, au al malo se tingo ma whawhau ma nganga. Wāwhianga iei ma le taitaina o Samoa. Pe ona whātūlangaina mai le tātou pokalame o le sō, tātou tangu mai le whanau loa loa ia lea o le tātou whangoe moe. Pe on Samoa iai le whionga tamaitai pārimia. O le whanau loa ina o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa, e ia teao whanau le walau atuai ma rau tele, na o whionga tamaitai minister o tupe, na ufionga mulikola, na rosa ale molio, e mai ala ufionga mulfana uiloa no ia o tatu Taiala. Taiala o le Lumanai Manuia o Samoa mo le 5 tausanga. Tausanga i o lai lua afe luas matas tausanga le o tea. Na sāta wani mai e tōru le whaingana lo. Ina o tō ai tau nuu le sā whaingana lo. Ia ua mai a tā pena. I tātou tāna rei o tupe whātata noama, le nei rara Taiala. E toi tau nua sā o whainga malo, whiwhiria. Sā o mai, ma le ato pona pona. O nana ia fōi ana watau. Ua maea, o na whaasāwalia i polo ma Savaii. O loa iai vaenga mua o loo ta ui ai, le wha moe ma le wha mua. O le tātou mālo whiwhiria. O le mana o ti o le nei Taiala. O lona o ngā tutonu ma le mu,
o le tui matai ina, o le Atinae o na tangata. O le nana tau fōi o le whainga malo. O lau ainga, o lau anuu, o lau tautanunga ka kersiana. O le tātou matawhai oi tau awe whatasi lea. Wana asatus, anu wana ko whaikawa pewhia upo o common natures. E almost fuma le afe upo. Awhisi, e whawhewhea o na tino mai Taiala o tutono natures. O le nau tainga le nā tātou whainga malo. O ai e whaatino ina. O le tari o tātou uma. Ia tino, ia tupu, ma ia mautinoa. Tātou te ausia. Ia le vaitau la. Ia manuia o tātou tamata. Tamata uma. Ia o lea o te tala au pa alalo tuai. Ia i tātou presidente o whai whātoanga. Pio ngai awa awawa lo fō. O presidente leo so sai ete tu whātasi. O whātoanga, mla kumanu, mo whai ngā whaiwa. Ia e fio mai. Wala awa tō ia siata manase. Ia presidente lau whai whātoanga sa la whai. La ulu tia ma pesone. Presidente lau whai la kumanu sa la whai. Sa tau oti lau tafi, presidente lau whaiwhaiwa sa la whai. Tau nese tu le tufuma purpose. Ia o presidente Pisaga sa la whai. I Savaii nei. Ia o le whionga tamai tai pārimia. Ia o le whionga le whonga whitalai. Ia o le whionga le sui pārimia. Le whionga whonga o le minister whamasinonga. Le whionga ia matamua vasati. Ia o le whionga ia oro fiti vai. Ia fio mai. Se i o tina tātou ni pine. I call upon Your Excellency, the Australian High Commissioner to Samoa, Emily, and also Excellency David O, the British High Commissioner. Yeah, olo tapena tato silau. Lumanai Manuia o Samoa, ia una o whaitalo tasi koto, ia una o $80 tātou wipine. Amata, Taiala o le Lumanai Manuia o Samoa, tasi lua tolu.
what's telling me that natu tau feti sai mal tatu po kalama yo mai ai tatu po kalama alo ia e tatu telefati no ina le po ina tatu wata matali mi fa lo ya la ile ama stino mama mai se fole tu fai dai natu tatu kopi o le tatu Taiala ia e vero le vai vai fai mo stonga tamo le bone nasional mi sta tupe o le atoia na fa tai na suma te tai o saninga na o fiona te mai tai palia na o fiona sui palia fiona te konflai o mi sta o mal capeleta ma palo sui fai pure uma o tatu fatasi nei ai ale malo Samoa poto na o tatu fa moi aftai ke lava la so mai atala filiali tu ama fua e mulher lo ainda ele tua tu te liwato auto fioma e auto tutor fai o toi ne yasu mai se na sunga e fa mai nga di wala grupo e le tu para la le tua e fa penal foio na lu da mo basa lo da tu te liwato tu muara o fioma mai tai pale mia ma le malu campanetta ma le molaga então no ofício ainda carecia muito a intelectualidade intelectual que o país valoria sono tanto fatasi veio numa lei da foi muito mais taipar mira lei de como mas já daí vai dar a aio de sim mal mas só para tu leu o manu tanto feio aí foi faiai e o manu foi nada tanto de maiai mas foi malu poema eu tô filmando esse eu vou gostar por semana um pau para não faz ponga alu ave vale tô filmando distinguished guests, ladies and gentlemen, thank you for your patience. We are now come to the conclusion of our program for today. Our team will be giving out our copies of the pathway for the development of Samoa for everyone present here. And before I invite you to take our group photo, I would like to take this opportunity once again on behalf of the Honorable Minister of Finance to express our sincere gratitude to the Reverend Pisaga, Honorable Prime Minister, Honorable Deputy Prime Minister, Cabinet Ministers, Social Ministers, Honorable Speaker, Deputy Speaker of Parliament, and all the members of Parliament, members of our diplomatic corps, government and community reps, and all the distinguished guests gathered here today. May you all have a blessed day and safe weekend ahead. Pagkatele naman ang mga toilet ni Yaso, may se fai mo le ni ba Yaso le lo fo le tua, se fo me Manuia. Wa na loka kai ni kaya. Vele wa kumpa ka ga. Mai apoio ke fora. Kaya sa siya ka na ka kai ka kai. Wala mo ai timo. Mo ma le ko mo le ka. Ku polo ni kaya. O yale ku ni mai ka kai. Ka kai do suwa. Ko ma Hablamos hoje, vai ler a boca com uma cópia. Vai ler o suma masui, eu vai paria. Sui paria, mas vai na baroma mal. Porque a copinha vai na caixa cai foi. Ayao, lele como lele. É a pior, vai paria. Ya veo el sábado pico. Que cai a máquina no pie. E bem a homem, para Sua. E me escapou. Até foi na flora, sui pardia. E vai perto que como. Mas como para ir a me escai só. Wa mama le mata kama leo pa kairo ko kiuma ma ko taro roga le ya se
sa ke kai ha ui ai na wharo siri oke ai whai re kua o le la wa whakapoko kure oka sa la kai o la ko pupanga koe kai ante ia le kua ke kai kai ingo le maro ma kai na me komu ma ki le mua le kua o le o mamu ia i Samoa wa kai na le kua no fio ma kai partia partia ko mai kai ko le o le maro Samoa kala ma pai ia le kua le kai au ila ko pola pa soa ila ku so so mai ma pinga o le o mamu ia Samoa muia wa kai aku ro ko kiuma o le ma ko kio le o le o le mo vai kiuma ma ka ni le al Samoa ma ka kio le to le o mamu ia Samoa e ia se ma ko le o le mai ma so o lo pa ngia le ku pure ke so i ku muia le o oi pa ai ma kiuma ma ka pa o sa no pu puima le ma pa io le ku no ke so wa le pai ma malo sa mo i le muia so ro ma le nei no ma ai pa vai o Samoa e pa vai le ku le o pa ngia le ku ai ga ni ska so i ku muia ka so o Samoa e poi se ka ko il sira le ku pa le pa vai o Samoa e pa vai le ku le se muia le vai ma so se kai le ka le ti ri ko wa ma ku ma la so pa ngia le ku kui mo ko ma lu le wa so ko mo la ma kala e poi se mo le ka ku ma ia le ka ma lo ya i na mo ala no ka le ka le sua ya ko ya ni ma le ku le uma se kala le se le le so ro ku ni le ku le ya a pe ti ri eu só uma eu vou mostrar para quem o família da cor fui lo ko aí eu não ia ne leo só o povo que morreu nga ko leo wa pai ko ya ki nga mali tra nga mau ai ala fa ka nga fo nga mo le pai ya inga mai se mo fa ku me sala ka nge fo nga mo fo i pai ya malo yo nga ko ka ta bia si pa bia yo nga fo klai ma le malo ni ska ka pengeka ai a si malo fo mo sa mo fa long fo i ma ko ko pai yo le yeso o fa feria sa ko na vai amalo kalai amalo fauka al kalai na mai kwa gao a se mo kongi se ulang kila na fa lo kwa lima malo fai ba ale we si ba kene ba wa ka we papa tu lo ya ya se mai ne yo ai lo fauka alo kalai per con foi o lea we fa ma ka filo ka kuwaso fa peleo de fa kalama ria kawa ka sa ole ka sa yu sa fulama wali ni yaso al kalo ma wala la una wa fa fale fa fororo so fua le tua wa non si ngalo ya ole ai fole o talanga le ni ta yao ya wa ni male mo ye yo i le ka no fa mo le ya so pa mi tele la le ya so ya ala la pe to no fa mo le la